סולה ורינה לזכר מלכותו קרא לשמש ויזרח אורה והתקין צורת הבנה שבח נונים לו כל צבא מרום תפארת וגדולת רבים ויובנים וחיות הקודש Playgoers, I bid you welcome. The theater is a temple, and we are here to worship the gods of comedy and tragedy. Tonight, we are pleased to announce a comedy. Something familiar, something peculiar, something for everyone, a comedy tonight. Something appealing, something appalling, something for everyone, a comedy tonight. Something with kings, Something with crowns. bring on the lawyers, liars, and clowns. One playing lotto, one saying lotto. What a Megillah will recite. Tragedy tomorrow, comedy tonight. Someone who's banished, someone who's famished. Some kind of Narishkeit, a comedy tonight. And in the story us Jews are victorious. Isn't it glorious, a comedy tonight? Are we so sure who's good and bad? Do we stay pure when we're really mad? Stunning reversals, some controversial. Some things so wrong and yet so right. Morality tomorrow, Comedy tonight. Something erotic, something despotic, something for strong and a comedy tonight. something that's scarious, sometimes hilarious. Something we're desperate for, a comedy tonight. Wait for our God, trust in our pluck. Maybe it's fate or maybe just luck. Ancient tradition, blatant sedition. This time it all turns out alright. Anxiety tomorrow, comedy tonight. No place for deference, embrace irreverence. We'll hunt for every pun, a comedy tonight. Is someone hiding? Is no one guiding? Our faith is riding on a comedy tonight. How were the Jews nearly deceased? Thank God for happy endings at least. Nothing is normal, prayer is informal. Nothing too proper or polite. Comedy tomorrow. Comedy tonight. Something revealing, something concealing. Deniability, a comedy tonight. Masks and distractions, fanciful fashions. Far from reality, a comedy tonight. Think of the worst, hope for the best. Drink till you can't tell cursive from blessed. Something historic and allegoric. Nothing on topic for our time. Pantaloons and spielers. Egotists and stealers. Chauvinists, abuses. Charlatans and nooses. Panders, Philanderers. perfidy, Stupidity. Mistakes. fakes, Rhymes. crimes, tumblers, grumblers, bumblers, fumblers. Is God for real? Only make believe. Either way, we Purim Off. So have a shuckle, but rise and shuckle. It's a Purim Off. Maariv,
Leolam Boed. Baruch Adonai Baruch Leolam Vaed. We can be seated. Chag Purim Sameach, and welcome to Purim on or off Broadway. I'm your host and Shlichat Tzibur this evening, Rabbi Jan Uhrbach. I'm the director of JTS's Block Kolker Center for Spiritual Arts. We're delighted that you've decided to spend Purim evening with us, and we hope you have a blast. But before the fun of the Megillah, we have the very, very, very serious task of praying our evening service, which we'll do in the traditional Purim Nusach. And since we've already actually begun, we'll go right back to it. No fooling around. So we'll begin on page 264 in Siddur Lev Shalem. You can use the PDF from our website or the actual book even. The page numbers are the same. Page 264, the first blessing before the Shema, expressing our gratitude to God for bringing the evening. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bidbaro Maariv aravim בחוכמה פותח שערים ובתבונה משנה עיתים ומחליף את הזמנים הוא סדר את הכוכבים במשמרותיהם ברקיע כרצונו בורא יום בלילה גולל אור מפני חושך וחושך מפני אור ומעביר יום ומביא לילה ומבדיל בין יום ובין לילה אדוני צבע שמו אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד Baruch atah Adonai Maariv aravim. Got no mansion, got no yacht, still we're happy with what we've got. We got sun in the morning and the moon at night. Sunshine gives us a lovely day. Moonlight gives us the Milky Way. Got no checkbooks, got no banks, still we'd like to express our thanks. You bring the sun in the morning and the moon at night. And with the sun in the morning and the moon in the evening, I'm all right. Second blessing before the Shema, the bottom of the page. אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת תורה ומצוות חוקים ומשפטים אותנו לימדת על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו ואורך ימינו והם נגי יומם בלילה ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. Shema Yisrael Adonai
Eloheinu Adonai Echad. אהבת את והים שמוע תשמע. It really was a miracle. What happened was just this. The wind began to switch, the waves to pitch, and suddenly the water stood up in a row. Just then, Pharaoh, with chariots a hitch, went flying on his horses right into the ditch. And oh, what happened then was rich. The wind began to blow, the tide and waves to grow. The water started flowing, sowing mud and undertow. Whoa, the riders cried, don't go, but they were slow and sank below. The wind began to blow, the waves to rise and grow. The water kept on flowing, sowing mud and undertow. Throwing off the yoke of oppression imposed by old Pharaoh, who had no battle to save him from this final blow to what was once wicked Pharaoh. We thank you very sweetly for doing it so neatly. You've killed him so completely that we thank you very sweetly. Let the joyous news be spread. The wicked Pharaoh at last is dead. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תפילות אוסף אלה, אוסף אלה. מלכותך ראוי בניך בו כיום לפני משה, זה לי אנו וכנו אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר כי פדה אדוני תרכוב ובגלו מיד חזק ממנו. ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Hashkivenu, the bottom of 267, we pray for peace. Hashkivenu Adonai, Eloheinu l'shalom, v'amidenu malkeinu l'chayim. Ufroso
אצל כנפיך, תעש תראינו, כי שומרנו מצילנו, אתה. כי חצי קדיש. יתגדל ויתקדש מרבה, ועלמד יברך ידותה וימליך המלכותה בחייכון וימכון ובחיינך בית ישראל בעדלה ובזמן קריב ימרו אמן. יש מרבה מברך לעלם ולעלמי עלמה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתעשה ויתהדר ויתעלה ויתעלש מדקודשה בריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה תמירן בעלמה וימרו Amen. We pray our private Amidah.
Shalem, page 280. And now the moment we've been waiting for, that groisse Gedilla the ganze Megillah. But before we begin, just a word. In light of the time delays here in virtual world, you'll see us on screen booing and groggering, but you won't hear us. Trust me, trying to do it together would get very old very fast. So we're all just going to have to make our own fun. Go for it. Grab your grogger or a box of pasta or a pot to bang on and make some noise. Make some good trouble. I'm guessing a lot of us could use the catharsis this year. And cheer on the heroes, too, in the story and the heroes in life. Remember those 7 p.m. out the window pot banging sessions? Let loose. Do it again. Have a blast. No one's watching. Megillat Esther. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kitshanu b'mitzvotav v'tzivanu al mikra Megillah. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam she'asa nisim la'avoteinu vayamim hahem uvazman hazeh. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam shehecheyanu v'kiyamanu
והגיענו לזמן הזה. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש, המולך מהוד וביד כוש 27 מדינה, בימים ההם כשבט המלך אחשוורוש, על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה, בשנת 3 למולכו, עשה משתה לכל שריו ועבדיו חיל, פרס ומדי, הפרטמים ושרי המדינות לפניו, בהראותו את עושר כבוד מלכותו, ואת יקר תפארת גדולתו ימים רבים, 80 ומעט יום ובמלאת הימים האלה. עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה, למגדול ויד קטן משתה 7 ימים, בחצר גינת ביתן המלך, חור כרפס ותכלת, אחוז בחבלבות צבי ארגמן, על גלילי כסף ועמודי 6, מיטות זהב וכסף, על רצפת בהת ושש, ודר וסוחרת, והשקות בכלי זהב, וכלים מכלים שונים, ואין מלכות רב כיד המלך, והשתייה חדת, אין אונס כי כן. ייסד המלך על כל רעב ביתו לעשות, כרצון איש ואיש. גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים בית המלכות, אשר למלך אחשוורוש ביום השביעי, כתוב לב המלך ביין, אמר למהומן בזתה חרבונה, בכתב אבקת זיתר וחרקס, 17 ריסים המשרתים את פני המלך אחשוורוש, להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות, להראות העמים והשרים את יופייה, כי טובת מראה היא, ותמיין המלכה ושתי. לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים, ויקצוף המלך מאוד, וחמתו בערבו. ויאמר המלך לחכמים יודעי העתים, כי כן דבר המלך לפני כל יודעי דת ודין, והקרוב אליו כשנה שתר אדמת התרשיש, מרס מרסנה ממוכן, 7 שרי פרס ומדי, רואי פני המלך היושבים ראשונה במלכות, כדת מה לעשות במלכה ושתי, על אשר לא עשתה את מאמר המלך אחשוורוש ביד הסריסים. ויאמר מוכן לפני המלך והשרים, לא על המלך לבדו אבתה ושתי המלכה, כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש, כי יצא דבר המלכה על כל הנשים, להבזות בעליהן בעיניהן באומרם, המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו ולא בם. והיום הזה תומן 10 פרס ומדי, אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך, וכדאי ביזיון וקצף, אם על המלך טוב יצא דבר מלכות מלפניו,
וייכתב בדתי פרס ומדי ולא יעבור אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש ומלכותה ייתן המלך לראותה הטובה ממנה ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו כי רבה היא וכל אנשים יתנו יקר לבעליהן למי גדול ויד קטן וייטב הדבר בעיני המלך והשרים ויעש המלך כדבר ממוכן וישלח הספרים אל כל מדינות המלך אל מדינה ומדינה ככתבה ועל עם ועם כלשונו להיות כל איש שורר בביתו ומדבר כלשון עמו. I've wined and dined with potentates from Belshazzar to Cyrus. I've oft opined to heads of state and authored on papyrus. Alas, look how I've fallen, forsaken from my tables. This asinine pretender worked my father's stables, but Achashverosh is no match for me. For I'm the one who's truly royalty. I go out dancing when I'm in the mood. I like to flaunt it, but not in the nude. And I will call it when I'm being screwed. That's why the lady is a tramp. I don't write edicts that I can't enforce. I don't like bullies, they're mean and they're coarse. He flexed his muscles, my next step's divorce. That's why the lady is a tramp. I don't need crowns, thrones, mansions and such. I don't need much except respect. I've got my style and won't have it cramped. That's why the lady is a tramp. I don't do harems 'cause wives aren't things. I treasure children, but not when they're kings. Won't be submissive when I can run rings. That's why the ladies are tramp. I don't play lotto with other folks' fate. I won't hurt others to prove that I'm great. I won't be cowed to people who hate. That's why the lady is a tramp. I'm born to be free, choose what I do, answer to who. That writ past nished, and frankly, my dear, I don't give a damn. That's why the lady is a tramp. I won't relinquish the titles I've earned. Won't be diminished 'cause guys feel the burn. Won't step aside and won't skip my turn. That's why the lady is a tramp. I have a name and I want it said right. I won't forgive those who aren't contrite. I'm up for battle, but want a fair fight. That's why
that claim, too strong to ignore. Just hear me roar, yo-ho, oh no, I won't let anyone lower my lamb. That's why the lady is a tramp. And now, JTS is pleased to present newly discovered rare footage of world-famous Chanter, Perla Feig, singing My Yiddishe Mama. Yiddishe Mama. No, Madam Vice President. Yiddishe, this Kamala. Oh, it makes me sehr verklemmt. How we platzte she shattered the vans with a große smile, and she firmly said, Ich red. Oh, she, ay, ay, ay. Mit der Yiddische Tatele. Nicht gut, this mother's boy. A menschliche Chasene singt Eishes Chayil Otazoi. Starker wird freilich, and now in the Vips residence, not verschwitzt nor verbissen, yet somehow she's always verbrannt. Oh, that mama Akar הדברים האלה כשחמת המלך אחשוורוש סגר את ושתי ואת אשר אנסתה ואת אשר נגזר עליה ויאמרו נגרי המלך משרתיו יבקשו למלך נגרות בתולות טובות מראה ויפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו ויקבצו את כל נגריו בתולת טובת מראה אל שושן הבירה אל בית הנשים אל יד הגיסריס המלך שומר הנשים ונתון תמרוקיהן והנגרה אשר תיטב בעיני המלך תמלוך תחת ושתי ויטב הדבר בעיני המלך וינגס כן. איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש איש ימיני אשר הוגלה מירושלים עם הגולה אשר הוגלתה עם יחוניה מלך יהודה אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל ויהי אומן את הדסה היא אסתר בת דודו כי אין לה אב ואם והנגרה יפתו על ביתו בת מראה ובמות אביה באמא לקחה מרדכי לו לבת ויהי בהישמע דבר המלך ודתו ובקבץ נגרות רבות שושן הבירה אל ביד הגיא ותלקח אסתר אל בית המלך אל יד הגיא שומר הנשים
ותיטב הנגרה בעיניו, ותסלח חסד לפניו, ויבהל את תמרוקיה ואת מנותיה לתת לה, ואת שבע הנאורות הראויות לתת לה מבית המלך, וישניה בנגרותיה לטוב בית הנשים. לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה, כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד. ובכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים, לדעת את שלום אסתר ומה ינעשה בה. והגיע תור נגרה ונגרה לבוא אל המלך אחשוורוש מקציות לך כדת הנשים 12 חודש, כי כן ימלאו ימי מלוכיהם 6 חודשים בשמן המור ו6 חודשים בבשמים ובתמרוקי הנשים. ובזה הנגרה באה אל המלך את כל אשר תאמר ניתן לה לבוא עמה מבית הנשים עד בית המלך. בערב היא באה ובבוקר היא שבה אל בית הנשים שני, אל יד שאשכז סריס המלך שומר הפילגשים. לא תבוא עוד אל המלך, כי אם חפץ בך המלך ונקראה בשם. ובהגיע תור אסתר בת אביחיל דוד מרדכי אשר לקח לו לבת לבוא אל המלך, לא ביקשה דבר, כי אם את אשר יאמר הגה סריס המלך שומר הנשים. ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה, ותלקח אסתר אל מלך אחשוורוש אל בית מלכותו בחודש העשירי הוא חודש טבת בשנת 7 למלכותו. ויאהב המלך את אסתר מכל הנשים, ותשא חן לחסד בניו מכל הבתולות, וישם כתר מלכות בראשה וימליכיה תחת פשתי. ויעש המלך משתה גדול לכל שריו ועבדיו את משתה אסתר, ונחל למדינות עשה, וינתן מעשת כיד המלך, ויקבץ בתולות שנית. ומרדכי יושב בשער המלך, אין אסתר מגדת מולדתה ואת עמה אשר ציווה עליה מרדכי, ואת מאמר מרדכי אסתר מוסר אמנה איתו. בימים ההם מרדכי יושב בשער המלך, קצב בכתב ותרש 12 סריסי המלך משומרי הסף, ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. ויבדן הדבר למרדכי, ויגיד לאסתר המלכה, ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי. ויבקש הדבר וימצא, ויתלו שניהם על עץ, וכתב בספר דברי הימים לפני המלך. אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בן המדתה האגגי, וינשאהו וישם את כיסאו מעל כל השרים אשר איתו. וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים ומשתחווים להמן, כי כן ציווה לו המלך. ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? ויהי כאומרם אליו יום ויום, באומרם אליו יום ויום, ולא שמע עליהם. ויגידו להמן לראות היעמדו דברי מרדכי, כי הגיד להם אשר הוא יהודי. וירא המן כי אין מרדכי קורע ומשתחווה לו. וימלא המן המה, ויבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו, כי הגידו לו את עם מרדכי. ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש עם מרדכי. בחודש הראשון הוא חודש ניסן בשנת
ש12 למלך אחשוורוש הפיל פור. הוא הגורל לפני המן, מיום ליום ומחודש לחודש 12 הוא חודש אדר. ויאמר המן למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותיך, ודתיהם שונות מכל עם, ואת דתי המלך אינם עושים, ולמלך אין שווה להניחם. אם על המלך טוב ייכתב לאבדם, ו10,000 כיכר כסף אשכול על ידי עושי המלאכה להביא אל גנזי המלך. ויסר המלך את טבעתו מעל ידו וייתנה להמן בן המדתה האגגי סורר היהודים. ויאמר המלך להמן, הכסף נתון לך, והעם לעשות בו כתוב בעיניך. ויקראו סופרי המלך בחודש הראשון ב13 יום בו, וייכתב ככל אשר ציווה המן אל אחשתר פני המלך, ואל הפחות אשר על מדינה ומדינה, ואל שרי עם ועם, מדינה ומדינה ככתבה, ועם ועם כלשונו, בשם המלך אחשוורוש נכתב, ונחתם בטבעת המלך. ונשלוח ספרים ביד הרצים אל כל מדינות המלך, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד, ב13 לחודש 12 הוא חודש אדר, ושללם לבוז. פת שגן הכתב, להינתן דת בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל העמים, להיות עתידים ליום הזה. הרצים יצאו דחופים בדבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה, והמלך והמן ישבו לשתות, והעיר שושן נבוכה. Hi, Zeresh. How's life? Disappointing. What's the matter? Mordechai won't bow. I'm sorry. I know! I mean, look at me! I'm wealthy and famous, and I always thought... What? Ah! No, it sounds Come stupid. on. When I was little, I thought if I could win Persian Idol, then life would be good. I'd say bow down to me, and everyone would, but no. Oh well, it sucks to be me. It sucks to be me. It sucks to be rich and privileged and still to be withstood. It sucks to be me. You think your life sucks? I think Your so. problems aren't so bad. I treat all women like their property. I issue random writs without any consistency. And as you know, I never show loyalty. So why
can I trust anyone? It sucks to be me. Me too. It sucks to be me. It sucks to get power and then to not have them bend. To not have a friend. It sucks to be me. Hey, Mitch, Lindsay, can you settle something for us? Do you have a second? Whose life sucks more, Haman's or mine? Ours. We've long made deals with them and funded by extremes. They may be crazy, but they got us seats and the Supremes. We're okay flirting with despotic regimes. Oh, every day I was more complicit. Made my bed, now I'm lying in it. We've been divisive, refused to compromise. Our playbook's long been undermined and delegitimized. But we don't know who could have ever devised this hell. Yes, you do. You're why we're in hell too. It sucks to be me. No, it No. sucks to be me. It sucks to be me. It sucks to be me. Is there anybody here that doesn't suck to be? It sucks to be me. Why are you all so unhappy? Because our lives suck. Your lives suck. Am I hearing you correctly? Ha! I'm Christian, white, cis male, and born in this place. I'm used to being the presumptive head of the human race. But now there's so much discrimination I face. 'Cause now I can't say hurtful things, and other people want rights, and a level playing field too. And without that edge I just might lose. It sucks to be me. It sucks to be me. I say it sucks. It sucks to be me. Excuse me? Sorry to bother you. I'm looking for a place to live. Us too. Why are you looking here? My old country got destroyed. Now I'm exiled. A refugee. Me too. And I need a doorman or I can't go out alone at Me night. too. I might get harassed or beaten up. Me too. Or arrested. Some landlords won't Me rent to too. They're afraid. They're uncomfortable. Don't get me started. Maybe you could live here. We've been oppressed by you for hundreds of years. Enslaved, Terrorized, imprisoned, raped, and domineered. You keep your way of life through our sweat and tears, and through fear, destroying careers. Admit it's true. It sucks to be you. More than me. It sucks to be you. I feel better. Try having people say you're racist just for trying to be you. It gets old. It sucks to be you. Whatever you do, you always get screwed. Whatever you do, but now when we're together here. Whatever we do, we're in one system. It's true. Our foes are too. Till our dreams come true. We'll make life suck for you. That was fast. We'll make life suck for you. Here we go again. We'll make life suck for you. Yep, you sure will. We'll make life suck for you. ומרדכי ידע את כל אשר נעשה, ויקרע מרדכי את בגדיו, וילבש שק ואפר, ויצא בתוך העיר, ויזעק זעקה גדולה ומרה. ויבוא עד לפני שער המלך, כי אין לבוא אל שער המלך בלבוש שק. ובכל מדינה ומדינה, מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע, אבל גדול ליהודים,
וצום ובכי ומספד, שק ואפר יוצא לרבים. ותבואנה נערות אסתר וסריסיה ויגידו לה, ותתחלל המלכה מאוד, ותשלח בגדים להלביש את מרדכי ולהסיר שקו מעליו ולא קיבל. ותקרא אסתר להתך מסריסי המלך אשר העמיד לפניה, ותצווהו על מרדכי לדעת מה זה ועל מה זה. ויצא התך אל מרדכי אל רחוב העיר אשר לפני שער המלך, ויגד לו מרדכי את כל אשר קראו ואת פרשת הכסף אשר אמר המן. לשקול על גנזי המלך ביהודים לאבדם, ואת פת שגן כתב הדת אשר ניתן בשושן להשמידם נתן לו, להראות את אסתר ולהגיד לה ולצוות עליה לבוא אל המלך להתחנן לו ולבקש מלפניו עלמה. ויבוא התך ויגד לאסתר את דברי מרדכי, ותאמר אסתר להתך ותצווהו אל מרדכי, כל עבדי המלך והעם מדינות המלך יודעים אשר כל איש ואישה אשר יבוא אל המלך אל החצר הפנימית אשר לא יקרא אחת דתו להמית לבד מאשר יושיט לו המלך את שרביט הזהב וחיה, ואני לא נקראתי לבוא אל המלך זה 30 יום. ויגידו למרדכי את דברי אסתר, ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר, אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים, כי אם החרש תחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, ואת ובית אביך תאבדו. ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי, לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן, וצומו עלי, ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים לילה ויום, גם אני ונערותיי עצום כן. ובכן אבוא אל המלך אשר לא חדת, וכאשר עבדתי ויעבור מרדכי ויעש ככל אשר ציוותה עליו אסתר. I am not throwing away my shot. I am not throwing away my shot. Hey yo, I'm an Ish Yehudi in Shushan with a duty, and I'm not throwing away my shot. I'm a true Jew in a world that is fractious. I probably shouldn't brag, but dag, I'm orthopraxis. The problem comes I put on my sackcloth and ashes. Don't gotta holler just to be heard. With every word, my prayer waxes. I'm a pure tzaddik trying to transcend. My refusal to bend offends. I don't blend, heaven forbid. I'd bow down to a person and lend my good name to such Persian perversion. Though conditions may worsen in this Jewish dispersion, when none will befriend us, our God will defend us. I'll stay here and pray and I will say my piece. But first come and say hey, cause here comes my niece. I am the Aleph, Samech, Tav, Veresh, the iconic pretty face.
Come fully equipped, perfect waist and hips. In this face, these lips launch 1,000 ships. Cleverish, but check your mythology. You see, we got here Amalek and his pathology. I ain't never gonna make an apology just for living my life per my theology. Enter me, She says in parentheses. Don't be shocked what the Bible book says of me. See, I got faith too and practicality. Eventually, we're gonna face reality. And I'm not throwing away my shot. I am not throwing away my shot. Hey yo, I'm Esther Hamaka. My name could be a bracha, and I'm not throwing away my shot. I am not throwing away my shot. I am not throwing away my shot. Hey yo, I gotta throw my name in, cause the day belongs to Haman, and I'm not throwing away my shot. It's time to take a shot. I long to live like I'm royalty, so I pretend to give undying loyalty. Fortunately, that 50 pants clan stands in the way of my advance, and my chances are shot. I may have signed inadvisedly when half out of my mind decreed, but that's me. Yes or no, I don't know, care or remember. I'm laissez-faire or on a bender. I'll have another shot. Turns out the king is in Daughtery, and I just hit the $1 million Powerball lottery. Lucky for me, a dollar is when it will be. We'll see who's gonna be the honoree. I'm gonna have him shot! Cousin, stay out of his vision. It won't help to taunt or flaunt your circumcision. I'm with you, but the situation is fraught. Don't let yourself get overwrought. If I'm caught, I'm gonna get shot. Girl, check what we got. Mr. Heyman is not such a patriot. He thinks his hat looks hot and fate's decided by lot. Let's hatch a plot, tie him up enough, forget to me not. What are the odds that God will put you right in the spot? A megawatt smile on a polyglot. A traditional Hebrew, soon to be an exhibitionist. Think of my position, don't know where the kosher kitchen is. Did I say that out loud? I know, that was wrong. I gotta stay underground. I'll take him down, I promise, and I'll do it in an evening gown. Let's get this gal in front of the crown. I am not throwing away my shot. I am not throwing away my shot. Hey yo, I'm an Ishahudi. I'm kinda dark and moody, but I'm not throwing away my shot. I am not throwing away my shot. I am not throwing away my shot. Hey yo, I'm Esther Hamaka. I'm saving my mishpacha, and I'm not throwing away my shot. Whoa, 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 yeah. Whoa, let's go. Whoa, whoa, rise up, tell the people our plea is gonna rise up. Once again, the Red Sea is gonna rise up. For though Haman thinks he's gonna rise up. Yes, indeed, tell him he's gonna rise up. Yes, indeed, tell him he's gonna rise up. Yes, indeed, tell him he's gonna rise up. Tell the king that the queen's gonna rise up. Rise up. My whole world's a stage without a wage from actors' equity. Tragedy or comedy? Are we to be or not to be? Is somebody there, or is this only a soliloquy? If nobody cares, Lord, what fools will mortals be? See, I never thought I'd face such a quandary. To save my race, it got me to a nunnery. With destiny, I have a date. It's my fate to fight hate. I have to be a fashion plate for the hungry. No, wait, it's not about a plate or but a platter. I'll make a feast where I can be flirtatious and flatter. Foes oppose us, I serve a Chateaubriand. I roll like Moses, claiming a promised land. And though a modesty is frowned on, I'll make an easy lie, the head that has a crown on. Perhaps his doubts will mount and turn around the decree of the clown. We'll see who it rebounds on. If you succeed in reversing this curse, will it bring peace universal or just be a rehearsal? We need to find a more final upheaval. Is this a sequel to the prequel or the prequel to a sequel? We're past fasting and waiting. We're passionately smashing every threat to our nation. So stop rehashing in each generation. We're laughing in the face of the banality of evil. One more time, we gonna save our people. And I am not throwing away my shot. I am not throwing away my shot. Hey yo, I'm Esther Hamaka. I'm making salt and vodka, and I'm not throwing away my shot. We will not throw away my shot. We will not throw away my shot. We gonna rise up, rise up. It's time to take a shot. Rise up, rise up. It's time to take a shot. Rise up. It's time to take a shot. Rise up. Take a shot. It's time to take a shot. Time to take a shot. And I am not throwing away my shot. A message from the king. A message from the king. A message from the king.
soon you'll see. You'll remember all the things to me. You'll be there, time will tell. You'll remember how to serve me well. Persians rise, empires fall. You'll have seen the time behind it all. And when push comes to shove, I'll send pestilence and plagues and purge to remind you of my love. Give your love, pray your praise. I'll report you in the end of days. When I'm born, I'll withdraw in Ehrlich to remind you of my love. ויהי ביום השלישי, ותלבש אסתר מלכות, ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית, נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות, נוכח פתח הבית. ויהי לראות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר, נסכים בעיניו, וישת המלך לאסתר את שרביט הזהב אשר בידו, ותקרב אסתר ותיגע בראש השרביט. ויאמר לך המלך, מה לך אסתר המלכה, ומה בקשתך? על חצי המלכות ויינתן לך. ותאמר אסתר, אם על המלך טוב, יבוא המלך והמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו. ויאמר המלך, מהרו את המן לעשות את דבר אסתר. ויבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשתה אסתר. ויאמר המלך לאסתר במשתה היין, מה שאלתך יינתן לך, ומה בקשתך? על חצי המלכות ותיעש.
ותען אסתר ותאמר שאלתי ובקשתי אם מצאתי חן בעיני המלך, אם על המלך טוב לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי, יבוא המלך והמן אל המשתה אשר אעשה להם, ומאחר אעשה כדבר המלך. ויצא המן ביום ההוא שמח וטוב לב בחירות המן את מרדכי בשער המלך, ולא קם ולא זר ממנו, וימלא המן על מרדכי חמה, יתהפך המן ויבוא אל ביתו וישלח ויבא את אוהביו ואת זרש אשתו ויספר להם המן איך כבוד עושרו ורוב בניו ואת אשר גידלו המלך את אשר ניצלו על השרים ועבדי המלך. ויאמר המן אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשת המשתה אשר עשת כי מותי, וגם למחר אני קר לך עם המלך, וכזה איננו שווה לי, וכעת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך. ותאמר לו זרש אשתו וכל אוהביו יעשו עץ גבוה 50 אמה, ובבוקר אמור למלך ויתלו את מרדכי עליו, ובואים המלך אל המשתה שמח, ויטב הדבר לפני המן, ויעש העץ. Chance and say if not now when. Some people stand right up to malefaction, some eat dessert and then do it again. I'm biding my time, 'cause kind of terrified trap him. Yes, I'm hiding my mind, won't tell that kind of gal line. He thinks it's sex time, tune in next time, biding my time. I'm biding my time,
'cause that's the kind of guy I'm. Wearing my mask, I'm up to the task, just biding my time. Next year, no fear, I'll be done with zooming. Oh dear, still here? Feeling barely human, 'cause I'm losing my mind. The walls I've already climbed. Did you say Tuesday? Days just fuse, they slide right on by. I'm biding my time, P-A-A-Z and M-I. While others were obsessing, I kept stressing time. Give it time. Fair deal, no steal, say voices pentagonal. If I could win through rigging, you think my choice would be McGonnell? No, I'm hiding no crime. Unlike that other guy, I'm no fraud, no trick, just the voters' pick. I'm Biden, it's my time. בלילה ההוא נדדה שנת המלך ויאמר להביא את ספר הזיכרונות דברי הימים ויהיו נקראים לפני המלך וימצא כתוב אשר הגיד מרדכי על בגתנה ותרש שנאסר ישא המלך משומרי הסף אשר ביקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. ויאמר המלך מה נעשה יקר וגדולה למרדכי על זה. ויאמרו נערי המלך משרתיו לא נעשה עמו דבר. ויאמר המלך מי בחצר? וחמן בא לחצר בית המלך החיצונה לאמור למלך לתלות את מרדכי על העץ אשר הכין לו. ויאמרו נערי המלך אליו הנה המן עומד בחצר. ויאמר המלך יבוא ויבוא המן. ויאמר לו המלך מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו. ויאמר המן בליבו למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני. ויאמר המן אל המלך איש אשר המלך חפץ ביקרו יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך וסוס אשר רכב עליו המלך ואשר ניתן כתר מלכות בראשו ונתון הלבוש
והסוס על יד איש משרי המלך הפרטמים, והלבישו את האיש אשר המלך חפץ ביקרו, והרכיבוהו על הסוס ברחוב העיר, וקראו לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. ויאמר המלך להמן, מהר קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת, ועשה כן למרדכי היהודי היושב בשער המלך, אל תפל דבר מכל אשר דיברת. ויקח המן את הלבוש ואת הסוס, וילבש את מרדכי, וירכיבהו ברחוב העיר, ויקרא לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. וישוב מרדכי אל שער המלך, והמן נדחף אל ביתו אבל וחפוי ראש. ויספר המן לזרש אשתו ולכל אוהביו את כל אשר קראו, ויאמרו לו החמיו וזרש אשתו, אם מזרע היהודים מרדכי אשר הכילות לנפול לפניו, לא תוכל לו, כי נפול תיפול לפניו. הודם מדברים עמו, וסריסי המלך הגיעו, ויבהילו להביא את המן אל המשתה אשר עשתה אסתר. Have you heard of this Broadway? Yes, dear, and we don't stand a chance there. Why not? Because 3080 Broadway is a very special place, filled with very special people. People who can think and feel, often at the same time. They are different people, a multi-talented people. People who need people, who are in many ways the luckiest people in the world. I'm sorry, dear, but we don't stand a chance. But why? Well, let me put it like this. In any great adventure, if you don't want to lose, victory depends upon the people that you choose. So listen, Haman, darling, closely to this news. You won't succeed in Shushan if you don't have any Jews. You may pay the highest fee, you may build the tallest tree, you may lurk until the king wakes from a snooze. You may whisper in his ear, but I am sorry, Haman dear, you'll hear no cheers, just lots and lots of booze. You may have followers galore, loyal henchmen by the score. You may even have idolaters among Jews. Lies and slanders you may spread, you may write the best op-ed, but I tell you, you are dead if you try to kill the Jews. The Crusader and the Nazi thought they were so hotsy-totsy, posing for the paparazzi in their shoes. Think about the Mitzrayim, cause they wouldn't say L'chaim. Now they have no empire, just Purdues. From Bavaria to Bavel, it hasn't gone so well. The Seleucids were defeated with one cruise. You are under a delusion, there will only be confusion. There will be no joy in Shushan if you try to kill the Jews. You may have drapes made out of sable, sterling silver on your table, golden vessels from the temple that you use. You may have lots of toys, but once you've only goys all your investments, you are going to lose. So despite your pretty crowns and naughty girls and nasty gowns, the longest lavish parties filled with booze. You may have harems that are Pornish and a scepter that's enormous, but I tell you, it is garnished if you don't have any Jews.
They try pogroms in Ukraine, exile from the Rhine and Spain. They try to send his Jews out with no crews. They didn't have a clue that when they waved on you, it would soon cause them to meet their Waterloos. They're a very small percentile, yet they outperform the Gentile. I'm sad to be the one with this bad news. Forget your fine solution, you just won't succeed in Shushan. Just won't succeed in Shushan if you don't have any Jews. Haman, can you hear me? To get ahead in Shushan, to not be dead in Shushan, to hit the top in Shushan and unloose. I tell you, Haman dear, there is one thing that is clear. There simply must be Jews! There simply must be, Haman, trust me, simply must be Jews. ויבוא המלך והמן לשתות עם אסתר המלכה, ויאמר המלך לאסתר גם ביום השני במשתה היין, מה שאלתך אסתר המלכה ותינתן לך, ומה בקשתך עד חצי המלכות ותיעש. ותען אסתר המלכה ותאמר אם מצאתי חן בעיניך המלך, אם המלך טוב, תינתן לי נפשי בשאלתי, ועמי בבקשתי, כי נמכרנו אני ועמי, להשמיד, להרוג ולאבד, ואילו לעבדים ולשמחות נמכרנו החרשתי, כי אין הצער שווה בנזק המלך. ויאמר המלך אחשוורוש, ויאמר לאסתר המלכה, מיהו זה ואיזהו אשר מלאו ליבו לעשות כן? ותאמר אסתר, איש צר ואויב המן הרע הזה. והמן נבעט מלפני המלך והמלכה, והמלך קם בחמתו ממשתה היין אל גינת הביתן, והמן עמד לבקש על נפשו מאסתר המלכה, כי ראה כי חטא אליו הרע מאת המלך. והמלך שב בגינת הביתן אל בית משתה היין, והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה. ויאמר המלך, הגם לכבוש את המלכה אמי היא בבית. הדבר יצא מפי המלך ופני המן חפו. ויאמר חרבונה אחד מן הסריסים לפני המלך, גם הנה העץ אשר עשה המן למרדכי, אשר דיבר טוב על המלך עומד בבית המן. כעבור 50 אמה, ויאמר המלך, תלוהו עליו. ויתלו את המן על העץ אשר הכין למרדכי, וחמת המלך שככה. ביום ההוא נתן המלך אחשוורוש לאסתר המלכה את בית המן. צורר היהודים ומרדכי בא לפני המלך, כי גידה אסתר מהו לה. ויסר המלך את טבעתו אשר העביר מהמן, ויתנה למרדכי, ותשם אסתר את מרדכי על בית המן. ותוסף אסתר ותדבר לפני המלך, ותיפול לפני רגליו, ותתחנן לו להעביר את רעת המן.
הגגי, ואת מחשבתו אשר חשב על יהודים. ויושט המלך לאסתר את שרביט הזהב, ותקום אסתר ותעמוד לפני המלך ותאמר, אם המלך טוב, אם מצאתי חן לפניו, וכאשר הדבר לפני המלך, וטובה אני בעיניו, ייכתב להשיב את הספרים, מחשבת המן בן המדת הגגי, אשר כתב לאבד את היהודים אשר בכל מדינות המלך, כי איכך ארוחה וראיתי ברע שימצא את עמי, ואיכך ארוחה וראיתי באובדן מולדתי. ויאמר המלך אחשוורוש לאסתר המלכה ולמרדכי היהודי, הנה בית המן נתתי לאסתר ואותו תלו על העצה אשר שלח ידו ביהודים, ואתם כתבו על היהודים כטוב בעיניכם בשם המלך, חיתמו את טבעת המלך ככתב אשר נכתב בשם המלך, ונחתום את טבעת המלך אין להשיב. ויקראו סופרי המלך בעת ההיא בחודש השלישי הוא חודש סיוון בשלושה ועשרים בו, ויכתב ככל אשר ציווה מרדכי אל היהודים ואל החשדרפנים והפחות ושרי המדינות אשר מהודו ועד כוש 27 ומאה מדינה ומדינה ככתבה ועמם כלשונו, ואל היהודים ככתבם וכלשונם, ויכתוב בשם המלך אחשוורוש, ויחתום בטבעת המלך, וישלח ספרים ביד הרצים בסוסים, רוכבי הרכש החשדרנים בני הרמחים אשר נתן המלך ליהודים אשר בכל עיר ועיר להיקהל ולעמוד על נפשם, להשמיד ולהרוג ולאבד את כל חיל עם ומדינה, התרים אותם טף ונשים ושללם לבוז. ויום אחד בכל מדינות המלך אחשוורוש ב13 לחודש 12 הוא חודש אדר, עד שכן הכתב ונתן דת בכל מדינה ומדינה גלוי לכל העמים, ולהיות היהודים עתידים ליום הזה להינקם מאויביהם הרצים. רוכבי הרכש החשדרנים יצאו מבוהלים ודחופים מדבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה. ומרדכי יצא מלפני המלך מלכות חיל בחור ותרת זהב גדולה ותחריקות וארגמן והעיר שושן צלח שמחה. ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות וחיל בחור ותרת זהב גדולה ותחריקות וארגמן והעיר שושן צלח ושמחה. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ויקר. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ויקר. ובכל מדינה ומדינה ובכל עיר ועיר מקום אשר דבר המלך ותתו מגיע שמחה וששון ליהודים, משתה ויום טוב רבים מעמי הארץ מתייחדים, כי נפל פחד היהודים עליהם. ובכל מדינה ומדינה ובכל עיר ועיר מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע שמחה וששון ליהודים, משתה ויום טוב ורבים מעמי הארץ מתייחדים, כי נפל פחד היהודים עליהם.
ובשנים-עשר חודש הוא חודש אדר, ב-13 יום בו אשר הגיע דבר המלך ודתו להיעשות ביום אשר ציברו אויבי היהודים לשלוט בהם ונהפוכו אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם נקהלו היהודים בעריהם בכל מדינות המלך אחשוורוש לשלוח יד במבקשי רעתם ואיש לא עמד לפניהם כי נפל פחדם על כל העמים וכל שרי המדינות והחשדר פנים והפחות ועושי המלאכה של המלך מנשאים את היהודים כי נפל פחד מרדכי עליהם כי גדול מרדכי בבית המלך ושלמה הולך בכל מדינות כי האיש מרדכי הולך וגדול ויכו היהודים בכל אויביהם מכת חרב והרג ואבדן ויעשו בשונאיהם כרצונם ובשושן הבירה הרגו היהודים והבית 500 איש ויהי פרשנת ואת בלחום ואת אספת ואת פורת ואת עתליה ואת ארידת ואת פרמשת ואת אריסי ואת ארידי ואת ויצת עשרת בני המן בן עמדת הצורר היהודים הרגו והביזה לא שלחו את ידם ביום ההוא במספר ההרוגים בשושן הבירה לפני המלך ויאמר המלך לאסתר המלכה בשושן הבירה הרגו היהודים והבית 500 איש ואת 10 בני המן בשאר מדינות המלך מה עשו ומה שאלתך ונעתך לך ומה בקשתכון ותעש ותאמר אסתר אם המלך טוב יינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום ואת 10 בני המן יתלו על העץ ויאמר המלך להיעשות כן ותינתן דת בשושן ואת 10 בני המן תעלו ויקהלו היהודים אשר בשושן גם ביום 14 לחודש אדר ויהרגו בשושן 300 איש ובעמיזה לא שלחו את ידם ושאר יהודים אשר במדינות המלך נקהלו ועמוד על נפשם ונוח מאויביהם להרוג בשונאיהם 75,000 ובעמיזה לא שלחו את ידם ביום 16 לחודש אדר ונוח 14 בו ועשו אותו יום משתה ושמחה והיהודים אשר בשושן נקהלו ב13 בו וב14 בו ונוח ב13 בו ועשו אותו יום משתה ושמחה על כן היהודים הפרזים היושבים בערי הפרזות עושים את יום 14 לחודש אדר שמחה משתה ויום טוב ומשלח מנות ישתרעו ויכתוב מרדכי את הדברים האלה ונשלח ספרים על כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש הקרובים והרחוקים לקיים עליהם להיות עושים את יום 14 לחודש אדר את 15 בו בכל שנה ושנה כימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם והחודש אשר נהפך להם מיגון לשמחה ומעבר ליום טוב לעשות אותם ימי משתה ושמחה ומשלח מנות ישתרעו מתנות לאביונים וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות ואת אשר כתב מרדכי עליהם כי המן בן המדתה הגגי צורר כל היהודים חשב על היהודים לעבדם והביל פור הוא הגורל להומם ולעבדם ובבואה לפני המלך אמר עם הספר ישו מה חשבתו הרע אשר חשב על יהודים על ראשו ותלו אותו ואת פניו על העץ על כן קראו לימים האלה פורים על שם הפור על כן על כל דברי האיגרת הזאת ומה ראו על ככה ומה הגיע עליהם קימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם ועל כל הנלווים עליהם ולא יעבור להיות עושים את שני הימים האלה ככתבם וכזמנם בכל שנה ושנה והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור משפחה ומשפחה מדינה ומדינה ועיר ועיר וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים בזכרם
לא יסוף מזרם, ותכתוב אסתר המלכה בת אביחיל ומרדכי היהודי עת כל תוקף לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית, וישלח ספרים אל כל היהודים אל 27 מדינה מלכות אחשוורוש דברי שלום ואמת לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר המלכה וכאשר קיימו על נפשם ועל זרעם דברי הצוות וזעקתם ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה ונכתב בספר. Ever since I was a waif, I always felt so safe here in Persia. Though holidays can chafe and everything is trafe here in Persia. It used to be all so alluring to assimilate and succeed. But it seems our success was obscuring that something's rotten indeed. Oh, I've always belonged to a Dassa, and the synagogue dues I've paid. Now Sue Castle, ask me casa. You're surprised I was afraid. A random law to kill all the Jews. What's so scary about that? I was sure that our Lord would protect us. Yeah, it was me who was flat on her back. All we needed was pure Emunah. We were saved by the light of Torah. I believe that God took us out of Egypt. He believes that to celebrate we wrap everything in aluminum foil. Yes, I believe that God says I can carry on Shabbos as long as there's a visible string on all the telephone poles. He's Ish Yehudi. And dang it! That's what Jews believe. There's nothing more that God's hand needs than for us to have faith and to pray. It's hard to believe when God's plan reads like 50 Shades of Grey. You do know that God's not in this text. Yes, of course, that's my point, underscore. There's no evidence to even suggest. So I'll believe it's the truth all the more. I believe that God has a plan for all of us. He believes that plan involved me being in a harem. And I believe that if all else fails, we'll build boats and sail to America. Wait, that's the Mormons. That part's not what Jews believe. I like to think that all I do is ruled by God's commands. How nice to see the world as crystal clear. I often shrink from all the work that critical thought demands, 'cause asking questions only leads to fear. General, we have an intruder. He just walked right into camp. I believe that COVID's just a made-up story. I believe that scientists are making up climate change as well. And I believe that masks infringe on my personal freedom and I have no civic responsibility. It can't make me. Now that's just selfish, and it's not what Jews believe. I firmly believe I alone know what's true and what's a con. I'm not a sheep, I do research on Parler and QAnon. The Bible says the earth is flat and man must be obeyed. Now God needs us to wear white hats and bring back the Crusades. I believe that God hates whoever I do. I believe that Satan's hiding just beneath the pizza place. And I believe that violence and hate speech proves my love for God and country. Wait! To know if a faith's true, a good gauge is that it won't lead back to the dark ages. I'm Ish Yehudi.
By gosh, a Jew thinks and believes and reconceives. Jews believe that God wants joie de vivre. וישם המלך אחשוורוש מס הארץ ויהיה הים וכל מעשי תוקפו וגבורותיו ופרשת גדולת מרדכי אשר גידלו המלך הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי מדי ופרס כי מרדכי יהודי משנה למלך אחשוורוש כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש וגדול ליהודי רצוי לרוב אחיו דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרעו. ברוך אתה מלך העולם הרב את ריבנו והדן את דיננו ונוקם על נחמתנו והמשלם גמול לכל אויבי נפשנו והנפרע לנו מצערנו. ברוך אתה אדוני הנפרע לעמו ישראל מכל צריכם האל המושיע. We'll now return to our service with Kaddish Shalem, page 280. Aleinu, page 281. Aleinu לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית שלא עשנו כגויי הארצות ולא שמענו כמשפחות האדמה שלא שמו חלקנו כאן וגורלנו ככל המונן ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, שהוא
והאלילים קורות יגורדונה לתקן עולם במלכות שדי וכל בני בשר יקראו בשמך להבטח כל ראשי הארץ יכירו וידעו כל יושבי תבל כי לך כי המלכות שלך היא עולם מעטים לך בכבוד. כך כתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר לאוי למלך כל הארץ ביום ההוא אדוני אחד כל שמו. אחד. Those in mourning, those observing Yahrzeit, now rise please for the mourners Kaddish, the Kaddish Yatom. It's on page 282 in transliteration on the screen. Yitgadal v'yitkadash Shemei Rabba. Be'alma divrach yirutei ve'amlich malchutei b'chayechon u'vyomechon u'v'chayei d'chol beit Yisrael ba'agala u'vizman kariv v'imru. Amen. Yehei Shmei Rabba mevarach le'olam v'olam. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh. V'yitadar v'yitaleh v'yitalal shmei d'kudusha brichu. La'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata damiran be'alma v'imru. Amen. Yehei shlama rabba min shemaya v'chayim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru. Amen. Oseh shalom b'imromav hu yaseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'al kol yoshvei tevel v'imru. Amen. Amen. Anyone, those who are standing can be seated now. Purim Sameach. We're just about done. We have a little bit more fun to share with you. But before we head off to our grand finale and bid you good night, just a few acknowledgments. Thank you and Yasher Koach to our remarkable Megillah readers. In order of appearance, our Vice Chancellor, Rabbi Gordon Tucker, Rabbi Michael Boino, doctoral candidate Michael Fried, cantorial students Josh Ehrlich and Marilyn Okoshi, Rabbi Rafi Spitzer, Margo Hughes-Robinson, whose beautiful voice is also in our upcoming finale, and who in a couple of months will become Rabbi Hughes-Robinson, so mazel tov to Margo. To rabbinical student Aiden Pink, who has been behind the scenes operating those Megillah slides magnificently and who was a great help in locating images for the videos. Kol hakavod to our extraordinary Shpielers. You'll see little bits of them also at the end. Rabbinical students, Achashverosh and sometimes Mordechai Jonathon Adler, Vashti Esther, Anina Dassa, Haman and Zeresh, Samuel Gelman. And cantorial students, Josh Ehrlich, our Joe Bidin, Chazanta Perelafeig, Eliana Kissner, and our Hamilton Mordechai and I believe conspiracy theorist, Jake Sandler. This spring, Eliana and Jake will become Chazan Kissner and Chazan Sandler, so mazel tov to both of them. Thank you also to Rabbi Dr. Pamela Barmash for her new translation of Megillat Esther and the Rabbinical Assembly for generously making it available pre-publication to us, as well as the PDF of Maariv. To Christopher Hickey of JTS and Arts Laureate, who helped create 4 of those videos. To Dynamic Productions, who is handling tonight's broadcast, and Amy K-Star, our amazing stage manager, all of our incredible team at JTS, especially Andrea Glick, Rabbi Tim Bernard, and Stacy Firestone. From the bottom of my heart, thank you, Gilda Block, and our beloved Henry Block, Zichrono Livracha, for making the Block Kolker Center for Spiritual Arts at JTS and this evening possible. And most of all,
To all of you who joined us tonight, including all the congregations who watched together, you're listed on our website and in the program. Thank you so much for celebrating with us tonight. We're deeply honored to have been a part of your Purim celebration. We hope you had a great time, and may the rest of your Purim be truly joyful. And now, enjoy our grand finale, Purim Sameach. What's there in the Megillah? I'll tell you what's there in the Megillah. A drama about an imbecilic king so enthralled by a misanthropic man that he doesn't realize that he's being used to become a mass killer. That's what's there in the Megillah. What's going on with the Jews? I'll tell you what's going on with the Jews. Story about a guy made first a tall gallows, which turned otherwise to our switcheroos. That's what's going on with the Jews. What's new in the world order? I'll tell you what's new in the world order. Folks joining up among the activism set who used to keep their heads underwater. That's what's new in the world order. So it's a day full of shtickdom, 'cause the perpetrator just became the victim. Yes, sir, when you meet a guy and his name's Mordecai, you can bet that it's happening in a jar. When a Bible tale pictures women as strong, you can bet before long somebody male says something is wrong. A king who's berserk gives his ring to a jerk who's a fan who would fancy himself a czar. Call it sad, call it funny, better follow the flow of money and just pray that it's happening in our jar. When a pious Jew breaks a rule or taboo, but they know it's a mitzvah, it's on Purim. When there's chaos, fear, and the world is hafoch, why not put on a mask and playfully ask, but is this a joke? When we faced the worst, the decree was reversed. Was it smart, or did God intervene unseen? Say it's us, say it's heaven, better start throwing out your leaven. Chances are that it's happening on Purim. From the Yehudim, Matanot Levyonim, so the poor can eat joyously on Purim. When the tables turn through a fine tablet, what else is there to do but give out a few mishloach manot? And when troubles come, we do tikkun olam, and we don't leave it just to the tzaddikim. God's panim may be Esther, but each of us can be Esther, and we're not only doing it on Purim, Purim, Purim. We're not only doing it on Purim. Too many think that life is black, white, either or. We know that's too narrow, so we go for something more. We are more than academe. We have heart and we have soul. The world is falling to extremes, but here the center holds. Be your fire, just take you higher. We'll light you up like a live wire. Educate you and elevate you. When you struggle to stand, we'll lend a helping hand. If you hit the dust, we will raise you up. When the bubble busts, we will raise you up. When the world's unjust, we will raise it up and up. Raise you up. Raise you up. Raise you up. Some may say we're staid, we're here to prove them wrong. We are not afraid and we have never been this strong. Here we stand on our ideals, here we sail on holy ground. Here we're standing on high heels that shut the way now. Be your fire to take you higher. Ignite your soul and make you inspired. Educate you and elevate you when you feel verklempt. Seek our redemptive bent. If you're in the dumps, we will
its slums. We will raise you up in a world of. We will raise you up and up. Raise you up. Raise you up. Raise you up. The wood's all over town. We've shaken up our space. We took a building down and built a new one in its place. The building's nothing. We've no edifice complex. It's all about the light. It brings the people to connect. Feed the fire to take you higher. Help you become what you most admire. Educate you and elevate you. When you're all from Mish, we'll help you recommit. We're filled with song, our faith is strong, and yes, we bring our brains along. Faith shouldn't equal certainty. We need some doubt and humility. Feed your fire to take you higher. We'll lift your sight so you can aspire. Educate you and elevate you. When you just don't know, we'll help you reach and grow. With Divrei Torah, we will raise you up. And with Ahava, we will raise you up. When we do Tefillah, we will raise you up and up. Raise you up, you've had enough. We will raise you up. When the going's tough, we will raise you up. Though the world is rough, we will raise it up and up. Raise you up. Raise you up. Just be. Raise you up. We can change our world, you and me. Just be who you're meant to be. 'Cause no one else can be it equivalently. And do Whatever you can do. 'Cause no one else can do the things that you just do. Just be. JTS and do. JTS. Be you. JTS. Be and do. JTS. Ladies, gentlemen, and those who have yet to make up their minds. As people all over the world clamor for our Torah, it's time for us to get back to work. But before we go, we would like to leave you with the JTS secret to success. All right, now we've all heard of the 12-step program, have we not? Yes, but what you can do in 12, I want you to know that we all can do in 6. Ow, and it goes like this. 1, pursue the truth. Come on. 2, learn something new. 3, accept yourself and you'll accept others too. 4, let love shine. 5, let pride be your guide. You change the world when you change your mind. Just be Who you're meant to be. 'Cause no one else can be it equivalently. Just do whatever You can do. 'Cause no one else can do the things that you can do. Just be. JTS And do. JTS. Be you. JTS. Be and do. JTS. Just be. JTS And do. JTS. Be you. JTS. Be and do. שיר חדש
שבח